Í þessari upptöku ætlaði fjalla um partial correlation og það eru raun og veru að fjalla um partial R. Hugmyndin er mjög svipuð þegar við erum að reikna partial gamma að við erum að reikna fylgni á milli tveggja breyta, upsilon og x, að tekni tillit til zeta. Og ef við kíkjum að þessu formúlu 16.1, þá sjáum hún er pínu flókin en samt ekkit svo. Þannig að við þurfum að lesa rétt úr R, þetta er sami þetta er Pearsons R og það sem við sjáum hérna er að þetta er mert niðurskrifað upsilon x punktur zeta. Það þýðir fylgnin Pearsons R fylgnin mell upsilon x punktur zeta að tekna tilliti til zeta. Það eru raun og veru að eyða út áhrifum sem að zeta hefur á bæði upsilon x. Og það sem að er hægra megin við jafnaðarmerkið, það eru þrjár fylgnitölur settar í annað veldi í mist og dreg fyrir einum. Þannig að það er fylgnin á milli upsilon og x, fylgnin á milli upsilon og zeta, fylgnin á milli x og zeta og hér er upsilon og zeta í öðru veldi, hér er fylgnin á milli x og zeta í öðru veldi. Þannig að raun og veru þá er þetta, snýst þetta engungum að finna allar þessar fylgnitölur og skella þeim hérna inn og rekna þetta rétt út. Og við erum með hérna sviga, margföldun, mínus, kvaðratrót, þannig að þetta er eiginlega bara nánast bara handa við það sem við þurfum að passa okkur mjög vel að taka aðgerðina rétt röð. Dæmið sem er notað til þess að reikna fylgnina á milli, eða hlutfylgnina á milli upsilon og x, að tekna til zeta, er kunnulegt, þetta er 8-12 fjölskyldur og það er spurt hversu marga klukkutíma húsbóndin vinnur á heimilinu frá 0 upp í 7, fjöldi barna á heimilinu og nú er búið að bæta við mælingum hérna hversu mörg ár húsbóndin hefur klárað nám, skipulagt nám, frá 10 upp í 18 ár. Og hérna sjáum við svo kallað fylgni fylgi, zero order correlations, það þýðir bara að þessi fylgni bara milli tveggja breyta. Það er ekki komin einn hlutfylgni í þessa fylgnitöflu hér. Þetta er bara fylgni á milli tveggja breyta. Fylgni milli upsilon og upsilon er alltaf 1,0. Við erum með sömu breytun og fylgni þar á milli er fullkomin. Þannig að þurfum ekki að reikna, við eigum að vita. Sambandi milli upsilon og x er 0,5 og það er væntanlega sama 0,5 og við vorum með fyrri kafla. Gerir ráð fyrir því. Á blaðsíðu 378 fengum við r upp á 0,5. Þannig að þaðan er þetta 0,5 komið. Á sama hátt getur við reiknað fylgnin á milli housework og education og þar kemur út að það er mínus 0,3. Eftir sem að menntunin er meiri því minna vinna eiginmenn á heimilin. Við sjáum það sem að menntunin er minnst, hérna 10 ár og 10 ár, það eru það eru fjöldi klukkustunda sem að húsbandir vinna á heimilinu margar, 6 og 7. Þannig að við sjáum það er sambandinn á milli, fylgnin, Pearsons R fylgnin er mín og fylgnin á milli fjölda barna og menntunar húsbónda er mínus 0,47 og að rekna út hlutfylgnina, sem sagt við viljum vita hvort að fylgnin á milli upsilon og x sem er upp á 0,5 sé á einhver liti tilkomin vegna þess að menntun húsbóndana hefur áhrif bæði á barnafjölda og á hversu mikið þeir vinna á heimilinu. Ef að svo er, þá skiljum við betur sambandi á milli vinna á heimili og barnafjölda. Hugmyndin er svo að mögulega er hluta af þessu sambandi sýndarsambandi. Það er mögulegt. Hér er þetta reiknað lið fyrir lið. Hér er formúla sett upp fyrst. Svo er sett inn í formúluna það sem að þá er smákunst, við þurfum að vita hvað er r upsilon x. Þá sjáum við upsilon x. Þetta, ég má króta henni inn í bókinni hjá mér. Þetta er r upsilon x. Þetta er Pearsons r fylgni á milli upsilon og x breytu. Og ef það hjálpar ykkur, þá megi ég náttúrulega auðvitað skrifa inn á hérna. Þetta er þá r upsilon zeta mínus 0,3. Rx zeta er þá mínus 0,47. Þá er þessi bara, það er bara sett inn í formúluna og við erum að passa okkur hérna, þú veist, mínusinn hér. Við erum með tvo mínus að markvalda. Mínus 0,3 sinni mínus 0,47 er mínus 0,14. Er plus 0,14 og svo er þessi mínus hérna hann heldur sér. Þannig þessa handavinni fórum við gegnum
mikilvægt þess að framkvæma aðgerðir réttir röð til þess að við fáum rétta tölu út. Þá er hér 0,36 fyrir ofanstrik og þetta er reiknað lið fyrir lið til þess að minnka líkurnar á því að við gerum milli. Þið þurfum að finna ykkar takt sem er hoppa yfir skref hérna en það er mikilvægt að geta gert þetta rétt. Og þá tökum við eins mörg skref og við þurfum. Það er áframhald á næstu síðu. Það sem við fáum er y.z.y.z er eftir 0,36 delt með 0,84 og heldar niðurstöðan er þá 0,43 og þetta kallast first order partial, það væri mögulegt að taka til fleiri. Hérna er verið að rekna sambandi með y.z. vinn og heimili og fjölda barna while controlling for husband's education með því að taka tillit til menntunar húsbóndans. Þessi fylgni er lægri heldur en þegar við reiknum, tókum ekki tillit til sitt. Munurinn er ekkit gríðarlega mikill, 0,5 til 0,43. Þannig að sambandi helst að mestu leiti en að hluta til getur að vera komið vegna menntunar.